Hosa laga Christmas meaning aro spirit wapas anibo nimite aji puchor Dimapur te Dimapur Merangkong Telongjem pra Advance Christmas Carol organize kurishe, Merangkong Marching Band pra lead kuri kena. Aibi etu laga report sabo. Bishi sal age pura moikhan Dimapur te na, ini ki Christmas itu in ki kobo, the youth in the manner they celebrate Christmas na, itu to nijor party te jabo late at night, itu partying hoi kena accident, death, fights, itu bishi hua pura parents khan to bishi na mon dukh pai. Aru aki moikhan yate Dimapur te thaka time te to moikhan to church pura organize kuri kena carol jai thakise, hoile bi ajikali itu sob harai jaise. Itu karne ini yate youth bi involve kuribole di kena, itu after all Christian dominate hoi kena thaka jaga te na, manu khan tu Durga Puja eman bhal koi mani, Eid bi mani na, itu ki dusra alag festival na, itu sob kiba kuri hoile bi Naga manu tu itu Nagaland for Christ koa tu hua hoile bi ini Christmas tu ki ase na, Christ tu pahori jaise, Christianity tu pahori jaise. Itu pura moikhan ini initiative tu moikhan bosti maiki, after all moikhan Merangkong te tu band party itu advance Christmas carol tu loi hoi thake. Moikhan initiative loi kena ini next tu ini church khan sob yate church hoile bi alag alag tribes khan sob combine kuri kena tai khan pura organize kurile kiman bhal hobo koi kena last year moikhan 150th anniversary laga tu organize kuri saise. Hoile this year ini ruki thakisile, kun bi initiative lua nai. Ai moikhan aru ini itu ini few weeks hi hoise moikhan ini decide kura tu na. Aru enika hoi kena moikhan ini kuribo ni koi kena ini next year tu moikhan para tak church khan ke approach kuri kena tai khan organize kurile bhal hobo. Itu youth ke anibole na encouragement thakibo lage aru itu closeness bi itu pura hi bishi closeness thake to. To moikhan to alag Naga manu to alag alag church bi ini competition nishina ekta hoi jaise to. Itu religion Christianity to harai jaise. Itu pura itu nohobo lage koi kena itu organize kurise. Aru especially band party, marching band to, they are not professionals. Ini yate ahi kena na settlers kamar hoile bi tai khan younger time te, at young age, bosti te participate kuri kena aha manu khan hi ase etu. Bishi manu bhabi Merangkong pura anise or Tuli pura anise, etu nohoi. Yate thaka manu hi ase, pura puri khan hi ase. Hoile bi tai khan bacha hua time te tai khan bi olop tu training loi kena thaka pura ahi kena tai khan pura etu band tu mari thake. Uniforms ki ki khan tu moikhan ini kun pura dangor sap khan pura mudut loi kena etu chulai thake, eneka ase. Etu he ase. Aru specially aru moikhan etu Commissioner of Police ke bishi khushi pai. Kile hoile last year bi tai khan pura etu traffic na ini problem nahibo karne tai khan pura permission di kena hi tai khan pura lead kuri kena kiba hoise. Aji bi tai khan pura ekdum bhal koi moikhan ki kiba hua pura moikhan etu traffic problem eku nohoi kena na or etu organize kuribo parise, success kuribole dise. Etu pura specially Commissioner of Police ke bishi khushi pa jonai di ase. First of all, Merangkong Tser Tolongchem khan ke bishi khushi janai di ase. Kile hoile moikhan Christmas hoishe koile toh nijor la ghor te with families and friends nai manai hoile bi aji etu nishina activity ekta organize kura toh sob Christian hobi, non-Christian hobi, ena ekilot ena participate kuribo para toh bishi bhal ase. Aro ekta moi karne ki khushi pai ase koile toh I feel very blessed na ena organize kuribo para toh. Aro like starting from day one, moikhan practice kura la section ba aji tak te what I've experienced is that I've made a lot of friends, memories, ena moikhan nijor la village te hoile bi jana najana manu bishi ase, hoile bi ena activity ekta organize kura mane moikhan bi, aya, tai toh moikhan la bosti manu thakishe ne koina jani na, toh ena activity aro organize kurile toh bishi bhal ase koina moi toh etu ko. Etu moikhan la etu carol toh last year para start kurishe, toh this year milai na second time hobo. Definitely etu toh kuribo moikhan, we are looking forward even for next year. In addition to what she had said, we are also blessed and grateful to Merangkong Tser Tolongchem Dimapur. Kile mane ami khan etu tu, we are doing this as the people of Merangkong, we are doing this from generation. Hoile bi ami khan tu town te, city te ahina thaka time te tu, especially our generation, band party laga gana aro enika marching khan, steps khan moikhan najani na thakishe. Hoile bi ami khan laga ama khan para hi, Merangkong Tser Tolongchem Dimapur para hi, last year para etu initiate kuri kena, Christmas Carol tu organize kuri kena, we are joining that from last year. Aro bishi moikhan khushi pai ase, moikhan bishi blessed hoi ase, especially moikhan la generation karne etu bring back the memories, aro we get to learn so many things in relation to band party. Aro koa nishina, even in the coming days, we are eagerly waiting to join this band party carol.